Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan insya-Allah pengajian kita dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian kita ini insya-Allah sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menghidupkan iman dalam hati-hati kita, dan jaga kita daripada segala bala, daripada segala bencana, dan matikan kita dalam husnul khatimah, dan kumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti semalam di dalam pengajian kitab Umdatus Salik. Dan semalam kita habis ini membicarakan berkenaan dengan kewajipan salat, yang mana kita membicarakan berkenaan dengan siapakah yang diwajibkan melakukan salat, siapakah tidak diwajibkan, dan berkenaan dengan hukuman bagi orang yang murtad dan bezanya dengan orang yang tidak melakukan solat yang disebabkan malas dan sebagainya. Hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada apa yang disebutkan oleh penulis. Beliau mengatakan babul mawaqit. Ini adalah bab ini berkenaan dengan waktu-waktu solat. Jadi mawaqit dia adalah jamak bagi miqat, dan miqat adalah waktu bagi sesuatu perbuatan. Ini maksud daripada miqat, dia adalah waktu bagi sesuatu perbuatan. Maka jamaknya adalah al-mawaqit. Ini maksudnya di sini adalah waktu-waktu mengerjakan salat. Dan penulis ini mengatakan al-maktubatu khamsun. Yani salat yang maktubat, yang dimaksudkan dengan maktubat di sini adalah salat yang diwajibkan. Salat-salat yang diwajibkan. Ada 5. Seperti mana kita maklum, salat sehari yang semalam, seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, aqimis salata liduluki syamsi ila rasaqil lail wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Yani dirikanlah ini salat pada sebahagian daripada siang, sebahagian daripada malam, dan juga pada waktu subuh. Maka sebahagian daripada siang adalah salat zuhur dan asar, dan sebahagian daripada malam adalah maghrib dan isya, dan kita ada salat subuh pada waktu pagi. Dan kita tidak ada perbezaan ulama berkenaan dengan kewajipan salat lima waktu sehari. Ini juga berdasarkan dengan hadis Arabi yang biasa disebutkan. Arabi ini maksudnya ada seorang Arab Badui. Dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menanyakan tentang apakah perkara yang diwajibkan dalam Islam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut daripadanya adalah melakukan salat 5 waktu. Dan dia mengatakan selain daripada itu, maka Nabi mengatakan illa an tatawwa, kecuali kamu melakukan ia sebagai satu sunnah. Maka di sini dapat mengetahui bahawasanya solat 5 waktu adalah wajib, dan solat witir ini bukan yang daripada sesuatu yang diwajibkan oleh Allah. Dan begitu juga dengan solat sunnatul fajr, walaupun kita ada khilaf perbezaan ulama berkenaan dengan solat witir dan juga solat sunat yang fajr. Hatta dalam mazhab Hanafi, mereka membezakan di antara fardu dengan wajib. Walaupun mereka mengatakan witir adalah wajib, tetapi mereka membezakan di antara wajib dengan fardu. Dia bukan sampai kepada tahap fardu. Sebab fardu bagi mereka dia mesti dengan dalil yang qat'i. Dalil yang membawa kepada keyakinan. Kalau dalil yang balik kepada zan, maka mereka menganggapnya sebagai wajib. Sekarang insya-Allah taala kita akan masuk kepada yang pertama. Penulis ini mengatakan az-zuhur. Pertama sekali salat yang diwajibkan adalah salat zuhur. Dan kalau kita lihat dalam sejarah kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, beliau mendapat salat 5 waktu ini. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan salat 5 waktu ini pada peristiwa Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Sidratul Muntaha. Maka berdasarkan dengan hadis yang sahih, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan 50 kali salat sehari semalam, maka dia turun berjumpa dengan Nabi Musa alaihi salam, dan Allah SWT memberikan kepada kita pahala seolah-olah kita melakukan
salat 50 kali. Wal hasanatu bi 'ashri amsalha. Yani satu yakni pahala digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada 10 kali ganda. Ini adalah daripada sifat ini, pemurah ini Allah Subhanahu Wa Taala, lebih-lebih lagi pada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perkataan zuhur ini asalnya daripada perkataan zahara. Zahara yang ini maksudnya sesuatu yang zahir. Sebab kita dalam bahasa Melayu pun kita ada perkataan zahir. Kita mengatakan zahir batin. Zahir batin. Zahir adalah yang tampak, manakala batin adalah yang tersembunyi. Jadi perkataan zuhur dia daripada zahara, sesuatu yang ini yang jelas, sesuatu yang ini yang timbul, sesuatu yang menjadi tampak. Apa sebabnya zuhur yang ini dipanggil sebagai zuhur? Disebabkan dia adalah solat yang pertama sekali yang zahir dalam Islam. Solat zuhur ini dia adalah perkataan, dia adalah solat yang pertama sekali yang zahir dalam Islam. Bagaimana ini solat zuhur? Solat yang pertama yang zahir dalam Islam. Sekarang ini kita balik kepada sejarah, dan ini perkara yang sangat penting untuk kita faham supaya kita dapat merenungi makna-makna ini. Nabi SAW dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, setelah ini dia kembali ke Makkah, yang ini selepas ke Sidratul Muntaha, dan dia kembali ini ke Makkah. Dan pada ketika itu pada hampir kepada waktu subuh, maka solat itu sudah yang diwajibkan, akan tetapi tidak diketahui bagaimana nak melaksanakannya. Maka apabila datang waktu zuhur, datang Jibril AS dan bersolat bersama Nabi SAW dan mengajarkan kepada Nabi bagaimana nak melakukan solat. Maka di sini walaupun solat itu diwajibkan, tetapi dia tidak dilaksanakan pada waktu subuh, disebabkan tidak diketahui rukun-rukunnya dan cara melaksanakannya, sehinggalah datang pada waktu zuhur. Maka Jibril AS ini menunjukkan kepada Nabi SAW bagaimana nak melaksanakan solat ini tersebut. Maka itu sebab kita mengatakan solat zuhur adalah solat yang pertama sekali yang zahir dalam Islam. Solat yang pertama yang zahir dalam Islam. Jadi ini asal balik ini kepada perkataan zahara. Penulis ini mengatakan az-zuhru wa awwalu waqtiha idza zalatis syams. Yakni waktunya yang pertama, yakni maksudnya permulaan yang bagi waktunya apabila tergelincirnya matahari. Wa akhiruhu, dan akhirnya masiru dhilli kulli syai'in mithlahu. Yakni bayangnya menjadi sama kepada panjangnya barang yang di bawah ini matahari itu. Siwa dhilliz zawal, tolak bayang yang ada pada waktu zawal. Jadi untuk itu saya insya-Allah akan cuba menerangkan. Kita lihat ini di sini. Ini adalah misal saya lukis. Jadi di sini kita ada matahari kita. Yang pada awalnya matahari ini dia terbit di timur. Betul ke tidak? Dia terbit di bahagian, dia terbit di bahagian timur. Jadi bila dia naik, bila matahari naik, di sini kita ada apa? Di tengah ini ada seperti kayu 1 meter, saya tulis di sini 1 meter. Jadi kita ada satu kayu di sini. Satu kayu yang panjangnya 1 meter. Sekarang cuba bayangkan kalau matahari ini dia terbit, dia naik ke sini. Dia naik ke sini. Jadi bayangnya ke mana? Di manakah bayang bagi kayu ini? Maka tentu sekali bayangnya akan pergi ke sini. Bayangnya akan pergi ke sini, betul ke tidak? Dia akan pergi ke barat. Dia akan pergi ke barat. Jadi matahari ini akan naik. Apabila dia naik, maka ini akan menjadi kecil dan menjadi kecil. Betul ke tidak? Bayangnya akan menjadi kecil dan kecil. Lebih banyak matahari ini naik, lebih kecil bayangan ini akan menjadi. Dan apabila matahari berada di tengah sini, apa jadi? Apabila matahari berada di betul-betul di atas, betul-betul ini dia. Jadi matahari ni apabila dia Taib. Sekarang matahari apabila dia ke barat sikit lagi, yakni dia ke barat sedikit, apa yang akan jadi? Kita akan lihat akan keluar sedikit bayangan di sini. Betul ke tidak?
Jadi bayangan sekarang yang ni ke timur. Pada awalnya bayangan ke barat, sekarang yang ni sudah ke timur, ada sedikit di sini. Ini yang dimaksudkan dengan matahari tergelincir. Ini yang dimaksudkan dengan waktu zawal. Kalau kita baca kitab-kitab fikih misalnya, dia mengatakan waktu zawal, ataupun dalam bahasa Melayu diterjemahkan tergelincirnya matahari. Yang ni kenapa yang ni tergelincirnya matahari? Yang ni seolah-olah matahari ni pada awalnya dia berada di tengah. Tiba-tiba dia ke barat sedikit. Dia seolah-olah tergelincir. Boleh faham insya-Allah? Seolah-olah ini dia tergelincir sikit saja. Jadi bila kita lihat ada bayangan ke timur lebih daripada bayangan yang ada di sini, maka sekarang ini kita sudah tahu ini sudah masuk waktu zuhur. Ini sudah masuk waktu zuhur. Jadi waktu zuhur adalah apabila tergelincir di matahari. Ini yang dimaksudkan tergelincir di matahari. Kita ada bayangan yang ini di sebelah timur. Jadi matahari ini apabila dia ke barat dan ke barat dan ke barat dan ke barat, apa yang akan jadi? Bayangan yang ini sebelah timur ini akan menjadi apa? Sekejap. Bayangan yang ini sebelah timur ini akan menjadi panjang dan menjadi panjang dan menjadi panjang. Betul ke tidak? Matahari ini apabila bergerak ini ke begini, yang ini bayangan ini akan menjadi panjang dan menjadi panjang dan menjadi panjang dan menjadi panjang ini ke timur. Baik, sekarang kayu ini 1 meter. Kita lihat di sini ya. Kayu ini 1 meter. Kalau sekiranya bayangan bagi kayu ini apabila matahari ini ke barat sekarang, kalau sekiranya bayangan kayu ini sampai kepada 1 meter dan lebih, kita tolak apa bayangan yang ni bagi istiwa tadi. Jadi maksudnya 1 meter lebih sedikit. Ini yang penulis ini mengatakan. Nanti saya akan balik ini kepada kitab. Kalau sekiranya bayangan ini lebih daripada 1 meter, ini sudah masuk waktu asar. Di sini kita mengatakan sudah masuk waktu. Ini adalah waktu asar. Apa tak? Tak faham ya. Ya. Okay. Lain kali saya nak kena gunakan dia punya pen. Hari ni saya kebetulan yang ni terlupa ni. Jadi waktu asar ini adalah apabila bayangan itu lebih daripada benda. Nampak tak? Lebih daripada benda ini. Baik. Jadi kita sekarang ini kita balik ini kepada kitab. Penulis ini mengatakan wa awwalu waqtiha idza zalati syams. Jadi ini seperti mana kita mengatakan. Yani awal waktu zuhur adalah apabila matahari tergelincir. Zalati syams. Ini perkataan zala yani asalnya zala ini maksudnya sudah hilang. Ini apa? Itu sebab daripada sini kita dapat perkataan zawal. Dapat perkataan ini zawal. Wa akhiruhu masiru dhilli kulli syai'in mislahu. Dan akhir, yakni bayangan bagi tiap-tiap perkara di bawah matahari sepertinya. Yakni kalau bayangan itu 1 meter, maka benda itu 1 meter, kayu macam tadi saya memberi gambaran 1 meter, maka dia masih 1 meter siwa dhilliz zawal. Dan kita tolak sedikit bayangan bagi zawal. Yang ni apa maksud ini bayangan yang ni bagi zawal? Yang ni kalau kita lihat tadi ya. Saya kembali kepada drawing tadi ya. Jadi sekarang ini tadi kita mengatakan apabila matahari ini di atas ini, kita ada sedikit bayangan di sini. Jadi kita tolak ini bayangan ini. Jadi maksudnya 1 meter dan lebih. Kalau sekiranya benda ini 1 meter, dia mesti 1 meter. Apabila dia mencecah lebih dari 1 meter, ini sudah masuk waktu asar. Jadi saya harap ini kita faham ini insya-Allah. Jadi ini adalah apa yang dimaksudkan dengan waktu
apa yang dimaksudkan dengan waktu zuhur. Jadi waktu zuhur ini senang sikit untuk kita lihat, tidak ada masalah. Semua orang yang ini boleh yang ini mempelajarinya. Sebab dia mudah. Kita hanya lihat bayangan saja. Kita hanya lihat ini bayangan saja. Ini tak perlu ini kita lihat ini misalan langit, dan kita lihat misalan warna apa yang ini langit, sama ada cahayanya sudah cahaya merah sudah hilang ke belum hilang. Ini bila kita nanti membicarakan tentang solat maghrib dan isya agak payah sedikit untuk kita nak menentukan, yakni berkenaan dengan mega ya. Nanti kita akan membicarakan tentang mega, mungkin bukan hari ini, pada hari lain. Mega merah, mega kuning, mega putih. Bagaimana apabila mega merah yang ini hilang, bagi mega putih hilang, bila mega kuning hilang dan sebagainya. Itu ada susah sikit. Tetapi berkenaan dengan solat zuhur dan asar ini senang. Sekarang ini kita pergi kepada solat asar. Bagaimana kita nak mengetahui masuknya waktu asar? Waktu asar seperti mana kita mengatakan tadi, wa awwaluhu akhiru waqti zuhri. Awal waktu asar adalah akhir waktu zuhur. Ini mafhum, tidak ada masalah. Dan akhiruhu, dan akhir ini waktu asar adalah apabila terbenamnya matahari. Sekarang saya nak terangkan sedikit apa maksudnya dengan terbenamnya matahari dan masuknya waktu yakni waktu asar. Waktu maghrib. Jadi saya akan memberikan misal. Jadi senang ya kalau kita ada benda macam ini. Senang sikit ini kalau kita nak lihat. Biasa kalau kuliah ni dekat masjid, saya tak adalah ya. Kalau kuliah ini kuliah zuhur ringkas, saya biasa tak adalah pakai whiteboard dan sebagainya. Tapi ini daripada kelebihan yang kita buat ni online ya. Sekarang ini bayangkan ini adalah laut ya. Sekarang ini laut. Sea level, laut ya. Jadi matahari nak terbenam. Ini matahari. Lagi sikit nak terbenam. Matahari. Lagi sikit ini nak terbenam. Ini belum lagi terbenam. Kita mengatakan belum lagi masuk waktu maghrib. Bilakah masuk waktu maghrib? Apa yang dimaksudkan dengan apabila matahari terbenam? Yang dimaksudkan adalah, ini kalau kita berada yakni di laut. Kenapa saya memberikan misal di laut? Sebab di laut ini baru kita mengetahui hadnya. Bilakah terbenamnya matahari? Tapi kalau sekiranya kita berada di tempat bukit-bukit dan sebagainya, yakni matahari mungkin terbenam di bukit, tapi dia belum ingin terbenam yang sea level. Jadi kita membicarakan di sini adalah sea level. Paras yang di airan. Baru kita mengetahui paras yang di bumi itu. Sekarang kalau kita sudah tidak melihat matahari lagi misalan, semua sudah tidak ada, dia punya bulatan yang sudah tidak ada, bulatan. Kalau yang ini bulatan yang sudah tidak ada, yang mana bila kita melihat laut yang ini begini saja, walaupun ada cahaya di sini, nampak tak? Ini kadang-kadang ada orang dia was-was kat sini, sama ada dah maghrib ke belum maghrib. Sebab dia lihat cahaya. Matahari ni walaupun yang ni dia terbenam, cahaya masih ada lagi. Nampak tak? Sebab cahaya matahari kuat. Kita masih lihat ini cahaya ni. Adakah ini sudah masuk waktu maghrib ke belum? Sudah masuk, tidak ada masalah. Sudah masuk waktu maghrib. Selagi mana kita tidak lihat bulatan. Jadi yang kita nak kena jaga-jaga adalah sama ada kita dapat lihat ini bulatan ni ataupun kita tidak dapat lihat ini bulatan ni. Itu ceritanya. Kalau sekiranya bulatan ni semua sudah tenggelam, yakni sudah tidak dapat dilihat, maka ini sudah masuk waktu. Ini sudah masuk yakni waktu maghrib. Jadi saya harap ini terang ini insya-Allah. Taib. Dalam bab puasa ini ada satu soalan yang agak ada soalan yang agak luar biasa yang kadang-kadang ini ditanya. Satu orang ini tinggal misalnya di rumah pangsa, dia tinggal ke atas sekali, tingkat 30, dan dia kat tepi laut ini misalnya rumah dia. Jadi orang di bawah melihat yang matahari sudah terbenam. Misalnya satu orang ini kat bawah dia lihat laut, matahari sudah terbenam. Tetapi orang yang tinggal yang di tingkat 30, dia masih dapat melihat yang ni bulatan yang ni matahari. Jadi bagaimana sekarang? Sekarang ini kita mengatakan bagi orang yang bawah waktu maghrib sudah masuk baginya, bagi orang yang atas belum lagi masuknya waktu maghrib. Maka dibolehkan bagi orang ini bawah ini berbuka misalnya kalau dia sudah lihat matahari itu terbenam,
dan tidak dibolehkan bagi orang yang berada di atas ini untuk berbuka apabila dia masih melihat bulatan ini matahari. Ini adalah daripada yakni subhanallah, daripada soalan yang juga ini orang menanyakan dan disebutkan ini oleh sebahagian ini ulama kita hari ini, supaya kita dapat memahami ini perkara, ini. Jadi masuknya waktu salat dengan kita melihat kepada tanda-tanda ini. Zuhur kita melihat ini kepada apa kita mengatakan matahari punya bayang. Asar yang kita lihat kepada matahari punya bayang. Dan habisnya waktu asar kita lihat ini kepada terbenamnya matahari. Jadi penulis ini mengatakan wa awwaluhu akhir waktu zuhri wa akhiruhu al-ghurub, dan akhirnya adalah terbenamnya matahari. Lakin idza sara dhillu kulli shay'in mislaihi kharaja waqtul ikhtiyar wa baqiyal jawaz. Akan tetapi penulis ini mengatakan kalau sekiranya bayangan bagi sesuatu itu dua kali ganda. Apa maksud ini dua kali ganda? Kita balik ini ke kita punya whiteboard sekali lagi ya. Penulis ini mengatakan kalau sekiranya cahaya matahari dua kali ganda, yakni misalan kita ada kayu ini 1 meter. Sekarang ini cahayanya ke timur sudah mencecah 2 kali ganda, maksudnya sudah 2 meter. Ini yang penulis ini mengatakan. Sekarang matahari kat mana? Matahari kat sini. Matahari akan terbenam dalam masa biasa, dalam masa 1 jam setengah. Bila dia sampai kepada 2 meter, ini biasa dah 1 jam misalan, ataupun 45 minit selepas azan asar. Jadi matahari di sini, ini adalah barat ya. Jadi bayangannya 2 meter. Di sini sudah habis waktu yang dikenali sebagai waktu ikhtiyar. Ini adalah waktu ikhtiyar. Macam kita dalam bahasa Melayu kita ada ikhtiyar ya. Ikhtiyar ini maksudnya ini meletakkan usaha. Di sini kita ada waktu yang dikenali daripada apa kita mengatakan azan sehingga lingkungan 15 minit. Ini dikenali sebagai waktu fadilah. Waktu fadilah ini adalah waktu yang paling afdal sekali kita mengerjakan solat. Berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, as-salatu fi waqtiha, melakukan solat pada waktunya. Apabila seorang menanyakan kepada Nabi apakah amalan yang paling afdal, Nabi SAW mengatakan melakukan salat pada waktunya. Ini ulama kita mengatakan waktu fadilah. Jadi waktu fadilah ini adalah masa lingkungan 15 minit. Yang ini masa untuk kita ambil wudu, azan, qamat, salat sunat, salat ini lingkungan dalam 15 minit. Selepas itu masuk ini waktu ikhtiyar. Jadi waktu ikhtiyar ini adalah waktu yang digalakkan kita melakukan salat, maka pahalanya berbeza dengan waktu fadilah. Waktu fadilah kita dapat pahala ini yang lebih. Selepas ini waktu ikhtiyar, ini datang waktu jawaz. Ini adalah waktu yang dikenali sebagai jawaz. InsyaAllah kalau saya ada masa, saya akan terangkan. Ada benda-benda lagi yang perlu disebutkan. Kita ada waktu jawaz yang tidak makruh. Ini adalah waktu jawaz yang tidak makruh. Lepas itu akan masuk waktu jawaz ini yang makruh. Lepas itu akan masuk waktu darurat. Lepas itu akan masuk ini waktu haram ini dan sebagainya. Jadi waktu asar ini kita ada beberapa ini waktu yang pecahan ini dalam lingkungan ini waktu asar. InsyaAllah para jemaah yang dirahmati Allah, kita berhenti ini di sini. InsyaAllah kita akan meneruskan ini pada sesi yang akan datang insyaAllah. Jadi kita balik ini kepada kita punya kitab. Jadi insyaAllah pada kali yang akan datang kita akan membicarakan ini yang seterusnya, yang mana penulis ini mengatakan kharaja waqtul ikhtiyar wa baqiyal jawaz. Selepas itu kita akan masuk kepada waktu maghrib insyaAllah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.